Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева үтөкенин. Оюр баһартан сылтан мирде улугар набыр аян суулугар сыры аян токтотулунда. Ол курдук Чернышевская бөһөлөгиттен олгуйда кадылы техника сырыты качыктанда. Билген туганнак керчикке сууканер кечи үлелер жуулусту балоктонно лохтоо суалыштат баһарым улларыга бары мерени ылынар. Ойур отын боксуга үлес алганын аспыт сукка 11 тыгынчы галах сериси бит 15 баарым ордулар. Олды болыр республика тытыгар сүз 64 баяр. Билүүге, үйе билүүге, мирнеге, горнаеге, жигенге, кебейге, нюрбага, лёхумега, сунтарга, син бир ырахаттардах. Бу манны холбан сүз тёрдан уаткытастыр. Онтон 5 күрін кырыкы юнна сүлджүкер баартырын каптатыга Россия, Ксаллах, БГ Майгага Министер статуны лайтыра турулахалар, ойурга онна ты сағатынан эргитчы кахан уаттарға матын тугар үлелелер. Уопсайнан су костата 2 тыгынчатын тақсы кейі бағар гүлелеті. Маны тәңен хеленелеқ бұндарға салғын састабын чинчиге сәттуын бұрубаны лабораторияларға кетен көрділәр. Салгын десанын себелен елақ күстерін күндергер жөрелен жопуыскаге өссі бір акцияны тәрейділер. Бағалақ жын әтерәттерге қайдан ойыр отыны мұларыға төхі күйінен болуқтыра. Күй ақтығыны қарыстыр саналақ жыны күн ұстата сұруйдылар, оту қайда боқсырғы екерді берділер. Онын күн сарсын сарсыр да сәтте шаастан ойыр оты тұрбыт сегер аяндықтыра. Бағары мұлара барачыларға саханевті газ бұт тәрілті 500 литре бензинінен көмелесті. Сонуны салгыбын қалланыны күйін үтіе бұғытыян коммунальный қағайыстывалар сұйыя кыстық кабелемінелер. Бұ күндерге олық жақ коммунальный қағайыстывы министері Вячеслав Емельянов нехелек бағылықтарын тәрелті салаячыларын қытары көрісті, етенне мегі хаңылыс моруғар оны доғдың отуғар сұрытта. Бүгінгі күнге улуска тутууга суолга иске гастахын бопростыргар, доробия харыстабылыгар бар кылхалары улус бахлыга Николай Старостин ихдинерде. Же от коммунальный кайстадын улустага салатын салаячыта Иннокентий Яковлев коммунальный кайстага бара турар үлелер сырдатта. Маяга чуолан сираныттан алыллар ууну растахын бопрохын үйретеллерин этте. Оттон аллара бестег бөхөлөгөр коммун теплосервис салаяр компания уна итинен качыр тәрелтеулетин салаячы Владимир Птицын сихили кепсете. Итенне аллара бестег бөхөлөгөн салалтата уна салаяр компания бөх полигонун бөхөлөктен тейтен темир сол станциятын территориятыгар Илжар Бланнахтарын этте. Салгы рабочий бөлөк маурук нехелегер тиен кин кочулунай эбиегин көрдү. Бу он түйет эбиеге итинен качыр соғыты кочулунай 2-12 сыллаха умайын турардах. Көстерін курду кочулунайга үлелерге услубия соғын керете. Катинне тутулуден, эреннере мане, ктай балакатна таддам барамут, бесовалар дуут, он тон, колодезникап, министр диларон, буня бам берен, таханан балакавыдын киштамы, таханан тах, набанан сабам барамутын нуттуравыд. Морук мехилегер газ кирбиде 4 сылыгар барда. Онуға бусыллар усталарға рүлехеттер етен олық доқтор, газ оттуғынан оттулар саңа хочуылнай тутутын турорсан келлелер. Маннык туруктағы кетелінай дайшы үлелері хочутуғықтен түмікі келлебіт. Бүйін күнне аққа Беге Министер Совет Губжық ханы кітті проектна сметная документация орын аспенделия экспертизатын тағар бөппіт. Ол чәрчетінен Беге Саха Республикан инвестпрограммата керерге үлелігі дәуіт, корректировка бұғытынан. Холубыра ол корректировка үп қатчы көрілінің ғана әйелі кетігінші сүрбекке ғылақы мұнна ғағынан оттулар саңы кәтеліне тұтырға үлелігі дәуіт. Білден тұран сүрбе вирус үйіғаманның Анығы кемірді білгері петтір саңа биеге олыққа келлер әлдергер. Әрінелілер. Зоя Герасимова, Сағат Елвиденетті, Мене Хаңылас. Онтан Хаңыласылы ұғар бұйыл 32 тұғыншы 606 тонны оту аттуақ тақтары. Олар әне үйнім өлтоқ болан бұлан сәттуын 5 бірігіні толар күх. Чинчілік. Күн бүгін қағайысты балар 90-ғар тұғыншы гектар еніне қодуан отты отылар, 10 тұғыншы керінге от бәлемденіне. Бұйыл манна мия қазды ұлысқы боларын күрдің мобиліне бірігәділер тәрейен әбей үлелет ектірі. Мобильные бригады улус сихир терегдебит. Кенер болан 6 километр дах рахир гавраннер тохтара. Офсе болан ана бүгін күнге хүрбе заяқы керін тұрар. 2 тихінші ағыс 130 тонны оққа. Онны болан бігі кенерге болан ана қатчы көрімбіт хелярке оны запчас ғылаларғар көмілігіт. Заяқыны болан ана 10 чығыла атырджақ айырды тұтапты.
Аны намулугар көрөппүнө бес нехилекке үмбүт. Бул үнөйтен оголлар наркотигу туттулууска бирдилен беретенер. Сотуртагы тоталты саастаг партизан улуктоого уорок өстө көлөппүнө үргүз кылжан карыдыттан карбатта. Кенеха колуубунан жылы теридилер. Тиеменин Нургиана Романова салгага. Аспыты түгер көнөпүлө тухалак үнөйи эбит боллагана билигин кара жай отун быхытынан биллен көнөпүлөнү уожуга ныр үлө күйүскө ытыллар. Бастыгы кумустаг нехилегер ты хайсыбатын управленетин специалистара ытчат бары көмөлөн эки гай эннеак көнөпүлө сыыс отун илинен да үргүллер өлгөм үнүлак сиреттер актар оксор. Бул манна били эмиске эмиске бурдук туунан үйнөшкени видео манна үйнөнсө видеоганыра ритикке үйнөнсө кубура былырын элдер биганарата кыжыбыптынар. Он или не нургевит, кредагане, пока так калин. А то мы были ему лана рида ходить, а он курдук. Он нам на ходить угу мечем идем то келе. Бурагалбут бахналар көнөпүлө үйнер сиригер төрүөт болаллар. Онун атында нехилектер сылаксын маннык кабаннак үлени ыталлар. Өскөтүн бүгүнгө диери улус дүөт нехилегер көнөпүлө баара белетин ребит боллагана, быйыл нам селенетин бир ыл чаахына жол боругар көхүнө. Тыга хайсыбытын министерствитин салаатынан дүөт нехилекке бортулаак оту суук кынарга дүөт синтай трактор көрүлүбүтө. Быйыл бир ымтызы трактор келле. Юнитте аланар, бастыгы такаанан уже рейдаланар. Он кырлан ал такыбыты үлкенен Либоксон инженер, он бул ыяы. Июль кеме внепланы рейдалар баралар, бул көхүн август кеме такыбыты эме разум утуруу иш жараяны эбит. Наркотигі әркетіне хонтуролур сала, намнағы изжелы органын үлеттері наркотик тарғаматын тұхығар арас көріңнәк профилактическай тәрәхінлері үлелері ұдалылар. Мак операция чәрчетінен түннері күністері масыналары тоқтотон бәребергі оңыролылар. Намуғы ұғар 6-10-тан тақса кей наркотигінен үлегіден наркологиска чөк ұтыролды. Сылықсын артопнан 15 кей холуынан жылынан суттанар. Аны тағынан 15 кедмисертивный петниска тәрділдар. Көнөпүлөнү суук гынар туз сылла камсаахын Сахар Республикатын тыытын кайсыбытын министерствитин көгүлээхининен ытыллар. Төһө да үмүт от комулубутун үрдүнөн түргөнник үйнөр болан манны күлө салгы ытыллы. Нургиана Романова, Иннаки Дикирова, Шапкин, Саха телевидениете, Намылууга. Бүгүнгүтөн зорор сиринен коласта аңы кытты туунан сайбыланыны лы сагаланна. Ол курду быбардачы пропискалан раболбакка быбар күн табыгаста ужастагы талан коластыр кыхтах. Быбардачылар сургунан этилерин балаганыйын он үгер дери ытахтырын сөп. Этиенне кандык багарар территория тау коластыр ужастагы быбар камыгиятын элбе хонгүнен орор кин унда сударыстывана юнга порталын өнгүе келерый ағыттан он үгер сыгырлықтыра. Ол курдук Россия кин быбарды камыгиятын президентеле Николай Булаев этеринен мобильный быбардачы Россия кая бағ Агарар угар бейтигер табыгастах коластыр участка тиен РНР кандидатын өйөн сөп. Үйрэнер оғылырдағы ғылар бүгінгіттен бір-бір емеляқ пособиялары ғылан әрәлдер. Алталырттан оны ғыстаргар дері сааста қаз бір оғығы 10-тығыншы солқу байдақ көмі президент Владимир Путины яғар олықырын пенсионнай салаан өңі өбәрелдер. Оны бастан ұтыржа қайын 16 көніттен түнге тияқ беттен бұланына абыттыра, ол әрі президент бұ ұйы кеттен берерге әйтей көтіқ біде. Онтон төлөбүр жекирген социальный тахымыттан төһө дукаттагытын тутулго суук алта саастартан уонагагыр дери саастагы оглуагыларга уонна опекунларга адрестанар. Этини серге дуробетнин качыктаг сүлбө үгер дери саастагы үйренер эдер кихеха эмие берилер. Онун бу күнгө 5 тыгынча ого 1 миллиард 200 миллион солкобай сумма төлөбүр быгытынан үлдерелинде. Бул пособиянын ыктаг үйлөр көлөнөттен ага 12 быргыны болор. Бүгүн Атырджа Хайын экис күнүгер Россия президенти Владимир Владимирович Путин анаабыт көмө харчыта кирде. Оскола оголардаг жээкергендерге бидеого уонну тыгынча солкобай ананына биги ону тутан үөрдүбүт көттүбүт. Эки осколага беринер оголардаахбут. Мантан ала саңа үөрэх сылыгар белемненен сагалыйбыт. Берини салгыбын төһөдө коруона жаңа тарганытын боксуга үлө бардар балагыне сочотосу. Аспыт сукага республикага 505 кеке ковид каптарда. Багаын курду кин коракаме 910 кегерида. Мирине алдан районнаргар устук согуз. Маны теңге бүкүннерге 6 тыгынчы спутник лайт вакцина эмекелле уну поликлиникаларга маркировка туруран эрде ковид утары быгыл бут жоңго берерге таргатыктыра. Дагатан хетте карас Патрибнадзор сахасырына ага салтатын баарытынан атыржа кайын 16 күнүгер вакцинацияны бул Гучу барыхтах терилтелери бере биргелектире.
Нурубиахан Ставон Алын Сюхер Дихин Сангарды Республика Таутос Холнан Улуз Балыхалырны материальный базалыра бёгір бюға. Ол бұхытнан чурапчы горны томпо тейне улсалдан нам улустарын балыхалыргар компьютерный томографтары холмоқтары. Бұл манны көлек кетігінші сүрбеуе сылғы дері суаттан бұд барылғы олоғыран 2 миллионтен тақсы сулмаға 305 анығы оборудование алынлыға. МТИР техниканы тылғарғы үпқарчы Сороға федеральный қағанатын ұғылымына Сороқ Чағын республика тұрды. Бұл сылғы 146 анығы тәрелкәлігіне сүрбағыз әмтерілтетігер үлілетен әмтәйін қачыстыватын күйірдіқтірі. Ол егер тыңғаны оны түйі құрда түйірі рентген аппараттыры оны узилары ағылықтыры. Антон Республика Расы Хугарды Робетнан қачықтан жынары лыртос қолуды қокелерін әрәлілер. Қолу бұр кейін қоракайын бәлі жону анал квартираларға олықты адылар. Бұл маңдық бірайек анал стационарына тәрелтелерге қанығыл харғына толқыйдан бұд. Итиндік сударыстывыны интернат жерлерге нербетті ұйылғаты бөлтті, оны өй сана өттінен бұтан сайдыла ақтығыншаттан тақсы кей олырыр. Кенлері анал квартиралырғы көхен жияға уаққа бікұрдық хүбейдерін көрінен жағанан сылжарғы үбі қарчыны сатаң тұттарға өрен яқтайықтыр. Білген социальный проект 37-ке қабылында тентен 12-те психоневрологический интернат көрір істер жұны. Кенлері социальный үлеттер мәлджарылан бірге олар уақтыра. Арылан олыру отделение тұр опция 12-ке олыру керектіғ, онына хүрбе 5-ке жеттен сылжықтығ. Бүгінгі күнгі төтке интернаттан олыру керділер. Атыттар графигінан атыржақыын бүтердері керектіғдір. Кенлерден 14 социальный үлігеттер, психологтар үлігеттері, үлігеттер бары Санкт-Петербурдағы имбелеттер оғылар тұрып бүттерін общественной организациядығыр ғарди ден тәрілттіға анал өреға астылар. Оны түмікке манчары 10 юлара аны 4 сылынан таттыға ұтылдыға. Бұл сөнгінен таттылуғын кенігер терьер комитет сүбе мұнаға ұтты. Спартакиаданы көрсі қандық тұтулары ұйтары чөпчілур мұнаққа әппеттерінен 2-тіңінші сүрбепе сылға дері таттыға 6-та ұлақан спортивный бейек тұтулары бұланынар. Маны Сергей Лусқа тердер сол бүтінні асфальт бүрегінде болуға. Опсайынан ұлыс кенін тұпсарыға өліқамдас күзге ғытылдыға. Әбей ұлыс әтттен шлюс регулятары тұту, онына оға кенін жетін сетері тұғынан әбей әтейлер кептілер. Оздоровительный комплекс Хюльбе, Веске, Хюльбе, Тюке, Онхоллар. Онтон лицей Хюльбе, Үшке, Оны Хюльбе, Кен, Онхоллар. Онтон ите Чорке, Оқа, Балатону, Үшке, Дөйдіптігар, Онна, Боробулга. Олы объекторы үйретен көріндерін те Илдархан экономика мен сервисбеттер хорда белді. Илдархан бұ тәрәхіні бәйті контролгал бұта бәйті өлі нәхә жара тұн бейіне тұқтыр. Бұ тұтулар әпкен оңылықтыра кемегер қашты балақты тұтындылан керектерден қолы бұл әрінер біттер тұн ұнық қанғыр біттер ұлған әрелі өскетті. Манан бұшастағы сұқалы сонымы түміктіп